Oho, ayaktasın. Ben bulacaksamın. Assalamualaikum ayın var canımızda. Oşkan durumları amansızlardı. Egede uyumuzda su köyleri canlı жатқан болса, anda su kampak koydunuz gerek. Ama kimге koydurasыздар? Ağamızға, Ömer ağam sizlerге қызматыңыздарда. Азаттың оқылы еріп. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендерім. Біз үшін су қампасын құйып ішеміз. 5 тоннадан 15 тоннаға чейин. Кыргызстандын кайсы бурчунан чалсаңыздар, барып құйып, жакшы беришке кызматыңыздарга даярбыз. Заказ кылыңыздар. Tomar amansızlar mı? Ağa, selamünaleyküm. Bu 15 tonnalık. Kança koyup verdinizler? Kança rastıp gitti? Bu üstü 35 bin so'mga hozir quyib berish bizim oyunumuzda oldu. Üyesi 35 bin so'mlik material olib berdi. O'shanda olsa 70 bin so'm berdi. Общий 70 bin son tonda. 15 tonnalık su kampağa общий 75 bin sonluk rasход keter. Biroq men saqlab sudan qizaq bo'lib jirg'ab жасайсыздар. 5 tonnalık 10 tonnalık taqlasa. Avarın balar olsa kendilik ma'lumot berib ketmoq. 5 tonnalığı hozir quyib berishi 21 bin so'm, 10 tonnalığı 28 bin so'm. 15 tonnalığı 35 bin so'm. 5 tonnadan 15 tonnagacha qalagan tonnаңыздарда айтсаңыздар quyib berishga tayyormiz. Kırgızstan'ın бүткүл уyu кармагына 7 областка тең кызматташады. 7 областка тең барып quyib berishga tayyorбыз, бирок башка региондорго чыксак келишим бара кылабыз. Мына сонда. Андыктан кайрылыңыздар. Ağalarınız sizlerдің қызматыңыздарда. Bir kılıp boyu жырғап жасайсыздар. Su kampanı ушул ağalarınız sizlerге сонун кылып куюп жасап берет. Biz sizlerдің барыңыздарды жакшы көрөбүз. Жакшы көрөсүз. İnşallah. Мына сонда.